Pudau ginra hta lai wa sai Jun shata kaw nna dumsu ana a majaw si sum ai hte, ana zinli mare kahtawng langai hpang langai kap bra shadang law wa ai shata mi daram du nga sai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Jun 13 ya shani Pudau kawng kahtawng kaw ndai dumsu ana byin hpang wa ai hta, hkum ting hpye wa ai hkang kaw ningma hkan byet shang nna, dai ana a majaw si sum mat ai dumsu ni law wa ai re. Ya aten Pudau ginra, dai dumsu ana hpe n lu gawn hkang ai masa a majaw, mare kahtawng law law de chyam bra lam law wa ai re, grau nna dumsu kasha ni kaw byin ai lam law ai re hte, dumsu ana byin ai majaw, dai ginra dumsu shan sat dut ai lam hpe jahkring da ai lam mung shata mi daram du nga sai re hpe chye lu ai. Seng ang ai hkamja dap ni kaw na mung dumsu ana hte seng nna, sa du jep joi yu ai lam, ginra masha ni hpe ana zinli hte seng nna, tsun jahpra dan ai lam, ya aten ahkyak la sa du yu ai lam n nga ai re nga nna mung, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai ana gaw kaning re kawn byin wa ai hte, masha hkum de mung kap bra wa mai ai ana hpan rai n rai, tup hkrak n chye lu shi ai re majaw, ginra masha ni sha n-ga mung masha ni yawng mung myit tsang nga ma ai lam chye lu ai. Pudau ginra masha ni law malawng gaw hkauna galaw ai hte kanbau bungli galaw sha nga ai rai nna, dai ning gaw jaksau manu ladu lai rawt wa ai majaw, dumsu hpe shangun nna hkauna galaw sha nga ai ten, ya na zawn dumsu ni ana bai byin wa ai majaw, ginra masha ni myit ru myit tsang lam law wa ai re hpe mung chye lu ai.